Sesuai janji anak Pianggu Project, dalam 1 tahun, hari ko kito akan mengadakan Q&A. Q&A. Q&A ko apo? Menjawab pertanyaan dari apo? Dari netizen. Netizen lah, dari sanak-sanak. Iya. Sadonyo lah gitu. Jadi, ado pertanyaan dari Facebook, dari WA, Instagram. Di media sosialnya apo? Ya, pokoknya sado di media sosial kito jawab hari ko. Apo sih pertanyaan yang tak tu? Banyak, banyak. Ini nak banyak-banyak bertanya. Mulai, mulai, mulai. Nah, ini apa lah, mulai, mulai. Mulai makan. Yang di apa lah, nak? Yang dari Dari malu dari Instagram lo. Dari Instagram. Dari, macam lah nama uda ko sia ko? Iyo, dari Instagram dari sana. Dari Ujang dulu. Dari Ujang. Dari sia? Yusra. Dari Yusra. Lavarden. Lavarden, Lavarden 24. Oh, 24. Lavarden 24. Kecek, kecek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, tu sajo. Nah, aku bertanya, nah, bilo buek konten kolaborasi YouTuber yang ado di Solok, cek. Oh. Tolong dijawab dek Pak Jorong. Pak Jorong pemimpin kami masalah. Sabananyo kan iko dak sanak, namo tu, di dalam Pianggu Project ko sabananyo dak ado pemimpin, dak ado aponyo. Awak ko tim. Jadi kalau seandainyo ado yang kurang, beko kawan yang lain tu malengkapi, kan? Malengkapi, iya. Model tu. Kalau seandainyo, anu tu kolaborasi samo YouTuber Solok. Solok yang lain. Mungkin awak ado Waktu yang waktu itu kalau sampai, iya, iya. Kan anak Pianggu Project ko ado waktu, YouTuber lain tu anak ado waktu. Inyo kosong, kami sibuk, jadi waktu yang sampai. Bentrok, iya. Berarti yo, waktu dong. Untuk ka mukonyo akan kami usahakan lah gitu. Waktu yang memisahkan. Waktu yang kolaborasi. Oh, usahakan ado, Pak Ji? Ya. Hah? Secepatnya awak Secepatnya diusahakan. Nah, pertanyaan dari siapa, eh? Ada, Nek? Lagi ada. sekali. Ndak, Cie, saya pertanyaannya. Oh, Cie, Cie. Masuk tangan awak. Dari Kak. Dari siapa? Dari Niko Arta. Niko Arta. Malam, Min, izin tanya. Malam, eh, malam ini siang. Siang, oh, siang, Be. Siang, siang, ya. Nah, siang dek pertanyaan, oh, Bang Niko. Apo kegiatan Pianggu Project di luar syuting? Alah bakarajo atau kuliah atau baa gitu? Iya. Dari Ujang dulu. Jawab dari Ujang. Ujang. Jadi sebagai udaji siko. Ya. Kalau karajo mungkin ex mahasiswa. Masih ex mahasiswa. Masih ex mahasiswa. Tu sajo. Lah, lanjut Pak Jorong. Ayo, Pak Jorong, eh. Kalau ambo, Pak Jorong, kini karajo di apo, di PU, itu mandek-mandek labu ni, ya. Oh. PLN. Iya. PLN. Mandek labu nagari. Iya. Kini PU sajo ini lah. Oh, PU sajo. Kalau Uncuik? Uncuik, Uncuik. Kalau awak Uncuik, eh, Cuik, ya. Uncuik, Uncuik, Uncuik. Uncuik. Kini masih status mahasiswa. Doalah tamat tahun ko bisa wisuda. Doanya sanak. Amin. Capek laki. Indak karajo dulu sanak. Iya. Karajo. Nah, untuk ambo sikan, alhamdulillah, karajo. Alah karajo di salah satu perusahaan lah. Iya. Perusahaan teh botol kah? Eh, beko kecek sponsor. Sponsor ko dah. Sponsor ko dah sanak. Lah, mungkin itu sajo. Lanjut, lanjut. Eh, lanjut, lanjut. Kalau Dwi Bogok. Bogok lah, Bogok. Eh, sorry. Si Dwi sebagai bogok. Kalau Dwi sebagai bogok, kalau kini ko sedang ado bisnis-bisnis apo online. Gitu? Online. Online. Bisnis-bisnis online. Jadi, yo, biasonyo sekolah, tapi dek corona, Iya. Bisnis cari berhenti tambahan. Berhenti sekolah dulu. Berhenti sekolah, sekolah dulu. Sekolah. Iya, iya, lah, iya, lanjut. Lanjut. Kalau awak kini masih STM tu kan, sekolah sibuk tak menentu. Tak menentu. Sibuk tak menentu, sajo karajo dulu. Awak itu Itu sajo lah, itu keahlian ciek. Oh, iya, STM tu. Tambahan ciek lai. Itu Yuda. Kalau Yuda nyo masih apo, masih sekolah, nak. Masih sekolah. Nyo ndak bisa datang, nyo sakik. Ayo, nyo kurang lamak badan. Kalau untuk si Gadi nyo apo, lagi di Padang kan, ndak bisa pulang gitu. Ndak bisa nyo pulang. Iyo, dek lah keluarga yo juo gitu. Kan yang namo isolatif, ha? Isolasi. Isolatif tu lakban. Iyo, lakban. Simpan. Lanjut. Lanjut, pertanyaan dari Ita755 dari Instagram ko. Hah? Eh, Bu Dokter, ado yang mau jadi Bu Dokter nyo masih status siswa SD. Ah, iya, siswa SD. Oh, iya, Bu Dokter. Oh, iya, iya. Ado mah di apo nak? Ah, di apo kan? Wak puta dak? Ah, ko, ko, ko. Ah, ko lah. Ah, ado apo? Ponakan wak ilang. Ilang? Di mano ilang? Tunggu dulu. Kito diskusi dulu. Di mano ilang? Ndak tantu wak dah. Ndak tantu dah. Ndak. Sadang apo ya? Eh, lupo wak nah. Eh, apo dah lupo tapi kamanakan? Iyo, lupo wak dah. Eh, sadang ka mano pai dah? Ilang ya? Ndak tantu wak pai ka mano ya dah. Ndak tantu dah. Ndak. Inyo laki-laki padusi? Laki-laki. Laki-laki? Ah, ciri-ciri, Wak? Ah, yang mangecek tadi tu, ah, tu kameramen tu, si namonyo Eza, nyo masih kuliah di Padang Panjang. Ah, iyo. Ah, bilo kok ka tamat, ndak tahu ado lah. Nyo sadang makan tu, dak nio nyo. Duduk ya, namo ya dah. Namo ya dah. Alah, awak jawab. Baru tamat kuliah. Lah, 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 lah. Awak jawab pertanyaan dari Ibu Ita755. Pertanyaannyo banyak ko, ado ampek. Wih. Eh, banyak lah. Oh, pagi Pianggu Project. Pagi. Pagi. Siang, siang. Siang, siang. Ini, tapi semangat tetap pagi lah. Ah, iya. Tetap semangat dan bangun negeri tercinta Pianggu yang indah. Amin. Amin. Mau tanyo-tanyo tentang Pianggu Project? Jawab jujur, yau. Oh, oke. Kok gaul kok? Yau. Cepatlah, cepatlah. Ado ndak cilok di Pianggu Project? Si, tu yang pertamo. Ya. Ado ndak cilok di Pianggu Project? Nan kaduo, si Ancuik yang buruak tu anak sia? Oh. Sarajak bawah, eh. Lah, yang katigo, apo ko? Di saat syuting tu lai ado beda pandapek. Nan kaampek, yang paliang koreh kapalo sia? Nah, jawek ciek-ciek lu, banyak nah pertanyaan nah. Ah, iyo tu lah. Maaf kok ado nan tasingguang. Baik, kami ndak panyingguang doh. Eh, kami ndak panyingguang. Kami panyakik hati deh. Kalau ado nan cilok, ado nan cilok. Ado nan cilok di Ah, untuk ini kami ndak ado nan cilok. Kami ni bersaudara. Bersaudara, satim lah, berkeluarga namonyo. Lah berkeluarga namonyo. Cilok-cilok beko bacokak, ah, bubar sadonyo. Kok ndak mood-mood, ah, payah. Iyo, nomor duo ko bia awak jawek deh. Ah, iyo, jawek. Si Ancuik nan rancak ko anak sia, cek anak. Oh, anak buruak. Anak siapo? Siti Bonda. Ah, namo panjangnyo Helmi Suwarti. Apak awak tu si Wirnus, biaso urang mangginyo Siwik, urang Panai. Amak awak tu urang Supanjang. Eh, pada sana. Dari sana ini juga jorok, dari sana. Nan katigo, di saat syuting tu lai ado beda pandapek. Kalau beda pandapek tu ado gitu. Ado. Eh, ado telepon sabonta. Ah, iyo. Kalau, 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 ah, kalau, kalau. Keluar, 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 keluar. Assalamualaikum. Kalau beda pandapek tu ado lah, nak. Jadi, samo-samo mamaklumi sajo gitu ah. Apo namo Pak Jorong? Iyo, kalau beda pandapek tu maklum lah, nak. Kalau seandai awak seorang anu tu, makhluk sosial kan? Iyo, pasti awak, manusiawi. Iyo, manusiawi, pasti awak ado beda pandapek. Kapalo samo itam, hah? Rambuik lah samo itam, pikiran beda. Beda, beda, beda. Kapalo ado rambuik. Kalau lain itam tadi. Eh, beda. Rambuik kapalo, eh? Rambuik samo itam, pamikiran babeda-beda. Iya. Nah, itulah. Jadi, pandai-pandai awak untuak manyatukan pikiran yang babeda tu, Bang, supaya menjadi satu gitu. Ah, iya. Komunikasi. Iya, komunikasi yang penting tu pertama. Komunikasi. Komunikasi. Woi, bantu nah, Pak Ji, gini, Pak. Nomor ampek, nan paliang koreh kapalo sia? Aja dong. Koreh kapalo sado. Sado, koreh. Iya, kalau nan koreh kapalo, ah, koreh kapalo sado, eh. Iya, koreh kapalo. Itu kalau Pak Jarong koreh, Pak. Betul, Pak, betul. Lain, Pak. Koreh kapalo sado, koreh kapalo. Iya, koreh kapalo. Alah, kita sado tu. Alah. Lah, batek lipuh etek. Ah, alun, ah, tahun bisuak lah, etek. Bisuak lah. Kok dari Mutiara Fitri. Ah, Mutiara Fitri. Pertanyaannyo, pertanyaan dari Mutia, Bang. Kalau boleh tahu, jam tayang Pianggu Project lah 100 IK, Bang. Kalau alah, hehehe, urang gaul mah. Bara tu gaji YouTube-nyo, Bang? Hehe, agak sensitif pertanyaannyo, Bang. Pengen tahu se, Bang, masa iyo lah panek-panek buek video taruih mah, hehehe, cek. Ah, iyo. Gaji YouTube, ah. Kalau gaji YouTube nan jo tanyo dek si Mutia. Mutia. Alhamdulillah, kami lah ado lapeh-lapeh makan, ah, lapeh-lapeh makan. Sudah tu, kami bukannyo dari YouTube sajo, ado kami dari pihak ketigo lah. Pihak ketigo tu ado sponsornyo. Iyo. Ah, itulah kiro-kiro. Mungkin Kak Mutia kok nak nio sponsori kami, buliah. Iyo, kami silakan, kami tarimo. Tarimo lah. Urang Limbung ko mau jadi. Paling-paling untuak lapeh-lapeh syuting lah, iyo, lah, iyo, lapeh makan. Pokoknyo itu, dukung tali Pianggu Project supayo anak nagari awak ko berkembang lah. Iyo, berkembang, iyo kan? Konten kreator Minang tu anu tu, supayo mendunia lah. Mendunia lah, iyo. Dak, iyo, in the world, dak di Minang sajo, kini lah ado lah, ado in the world. Nah, selanjutnyo. Eh, ketek mano, ah? Nah, mano lah pertanyaan? Makanan, Pak. Makanan apa, Jarang? Ah, iko. Ko. Mau kepo. Eh, siapo namo tu? Oh, lah, iyo. Tulisan Arab, nah. Ramadona Razak. Razak. Nah, lah. Dari Ramadona Razak. Mau kepo kisah asmara Kak Encuik dan Bang Panjul di belakang layar. Kayaknya banyak dipertanyakan masyarakat, katanya. Nah. Aduh. Jawab dulu. Jawab dulu. Aku masyarakat, nah. Masyarakat mananyo mah. Kalau kisah asmara tu mungkin di mato masyarakat se kami dakek. Di satu sisi kami mungkin dek apo mah, dek satu syuting di lokasi tu kami sebagai laki bini. Ayo. Jadi, baa caronyo biar dapek feel, jadi kami maakrab gitu lah. Yo, menjaga chemistry, ya. Iyo, menjaga chemistry. Baa sebagai Panjul, sebagai suami si Iyo, jadi otomatis kalau di belakang layar, yo mode itu gitu, ha. Kalau masyarakat mananyo, jawek sae lah mode itu deh. Iyo. Jan banyak-banyak deh, baku bagunjiang lah awak ya, dia. Iyo. Gibah lah kami. Iyo. Jangan ujung-ujung. Ah, tu cek lah ya, banyak pertanyaannyo, ada tiga lah, ada cek lah ya. Iyo. Pulang sajo lah. Deh, aku pulang. Aduh. Lah, dari siapa tadi, Lek, nak? Rama, Rama Razak. Lek, ha, apa? Ah, yang kau. Mau juga kepo samo biodata. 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 Oh, iya. Nah, kalau biodata dari Daji lah. Oh, mungkin biodatanyo tu nak, namo, suku, itu salah. Namo panggung, namo asli, itu suku, ah, itu salah. Iyo. Tapi kalau biodata lengkap kan alah tadi yang jadi mahasiswa, yang jadi karajo, mode labu, mode Pak Jorong. PLN. PLN, nah. Lanjut, Aji. Namo panjang Rahmat Fajri. Panggilan Aji. Panggilan syuting, panggilan artis? Panggilan syuting, ah. Uda Aji. Uda Aji. Suku Panai. Panai. Pak Jorong? Ah, selanjutnya, kalau namo asli Pak Jorong, diagiah dek urang tuo Rahayu Putra Radiono. Rahayu tu antaro gabungan namo urang tuo laki-laki padusi. Radio samo N Yulisma. Oh, tahu. Hubungnyo lah. Hubung lah. Kalau di apo, di panggungnyo apo? Pak Jorong. Pak Jorong. Pak Jorong. Namo Pak Jorong ko sia lah sebut? Suku Pak Jorong itu Sepanjang, samo jo Encik. Nah. Iyo, Encik lupo sobut namo. Eh, Encik, Encik. Kalau Encik, namo panjang Afrilian Helwina, di Facebook ado mah. Kalau panggilannyo Wina, kalau namo panggungnyo Encik, dari mano ko Encik dah? Tu suku Supanjang. Ah, Supanjang. Nah, kalau namo asli awak Amelia Ulfa. Nah, jadi kalau namo panggung tu Sikan. Kalau untuk suku, awak urang Malayu. Ah, kalau urang Malayu rancak-rancak. Ah, gitu. Ado urang Malayu siko lai. Ado. Ah, lanjut, lanjut. Kalau Bogok, namo asli Dwi Rahmawati Alda. Panjang lah. Dwi Rahmawati Alda, di belakangnyo Alda tu sambungan namo urang tuo kaduonyo. Kalau namo hits Dwi Rahma. Wah, namo hits. Ado. Namo YouTube ado. Namo YouTube punyo konten ciek lo kan. Oh, iyo. Ado, ado. Namo YouTube kan. It's Dwi. It's Dwi Rahma. Dwi Rahma. Ayo bagi dunsanak yang nio apo? Anu, maliek karya Dwi, ado juo di YouTube-nyo si Dwi. Ah, weh. It's underscore Dwi Rahma. Ah, iya. Rahma. Untuk K-popers. Yo, K-pop. Kalau namo pangguang Bogok. Ah, Bogok. Sampai kini kan Bogok dah, lai? Kalau suku Melayu. Eh, ado urang Melayu siko, ha? Iyo, suku. Ah, Panjul. Lanjut, Panjul. Lah, lanjut, yo, pertanyaan selanjutnya. Eh, awak ndak. Lanjut lah, lanjut lah, lanjut lah, awak ndak usah. Ndak, iyo, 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 monggo lah, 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 lah. Ulang aja, deh. Eh, Panjul, Panjul. Namo pangguang awak? Panjul. Namo panjang. Namo panjang, Pandi. Ah. Pendek namo. Lagi namo panjang mesti Alfandi. Alfandi. Ya. Panjang sikit. Ah, nyak dan tambah. Aduh. Alfandi almarhum. Oi. Ah, ndak. Jangan. Jangan, jangan. Jangan, jangan. usah, ndak usah, ndak usah. Iya, iya, iya. Kenapa pakai LM, LM? Ah, itu cut, cut, cut. Salah. Jando keponakan. Ah, iya. Suku, suku, suku. Suku samo jo urang ko kiro, anak Malayu, Malayu. Oh, orang Malayu. Ko paja ko. Iya, Malayu, ko paja, ko paja. Sabananyo ado lah urang Panai, urang Malayu, ado. Nah, selanjutnya, oke, selanjutnya. Aduh, masih Ramadan Razak, ah. Ah, iko kecek Abi bina sobuik ende. Ah. Bang Fajri. Ah, iyo. Ah, iyo. Eh, beko. Iya, iya. Jangan. Eh, jadi jangan. Eh, bialah ndak nyambuik, kan? Ah. Ndak nyambuik kato-kato, ah. Ah, iyo. Ko Abi Anci nyambuik ende. Ah, iyo, iyo. Bang Fajri kayaknya single tuh, Min, kecek Ramadan Razak. Ba, jawab, Anci. Jawab. Ya. Susah itu. Eh, single. Single, ndak jawab. Jawab lu. Jawab kalau jujur. Single mungkin kini. Indak, iyo. Iya. Single. Jadi calon urang rumah. Berarti singlenya tuh kini lagi single dunia. Jadi kalau status tu dak single, nah. Status ndak ada. Berarti single, ah. Berarti iko tu nah, kalau Pak Haji ko nyo apo? Ganda campuran kan? Iya. Ah. Ganda campuran. Ndak single lo. Minta. Eh, sudah beda, eh. Beda, ya, beda, Pak. Artinyo lado je. Ah, lado. Ndak single lah, lo. Single lah, lo. Abang lai, kuat Nur Fitri. Nur Fitri. Mano, Bang? Ko Nur Fitri sosok kenal. Ah. Ndak Fitri apo tu? Hah? Macam tak saya yang kau. Eh, apa motivasi utama saat memulai channel Pianggu Project? Eh, dari Nur Fitri tu, nah. Iya, iya. Ah. Hei. Eh, tadi fokus makan. Iya. Sorry, sorry, sorry. Kilo ayam awak lagi, ya. Apa motivasi utama saat memulai channel Pianggu Project? Ah. Dan suka duka yang dihadapi selama hampir 1 tahun berkarir. Ah. Sanak di Pianggu Project. Ah. Motivasi. Ah, motivasi apa? Motivasi apa? Itu motivasi tu untuk apa semua, nak? Iya. Oh, motivasi iya. Bersama, Sel. Motivasinyo dulu tapi kan di apa? Untuk apa? Dek belum ado YouTuber. Iya. Apa namanya? Motivasi aku untuk mengembangkan gaya. Ah. Stop, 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 stop. Kamu di bawah. Eh. Ah, jadi motivasi utama apa? Eh, motivasi utama tu yang pertama apa? Mengembangkan apa lah? Potensi wisata yang ada di Nagari Pianggu. Budaya-budaya awak, nah. Budaya awak yang ada di Nagari Pianggu. Mungkin dari, anu, kultur yang lain-lainnya lah. Lain. Ah, mungkin itulah kiro-kironyo motivasi. Yo kan, dicaliak mah, misalnyo di Google, awak caliak tu di YouTube Pianggu, dak ado nan kalua itunyo, nah. Ah, iya, iya. Ah. Kini awak cubo lo buek, cubo ketik Pianggu, kalua mah Pianggu. Kalua Pianggu Project. Project, project. Nah, itulah kiro-kironyo gitu. Kalau dapek nonton lo Pianggu Project kan? Ya. Sampai habis, mantap. Jangan skip lah. Iya. Nah, lah. Kecengeng lain. Yang penting ya. Siapa lain? Ada, ada, ada pertanyaan. Suka duka, tapi. Suka duka. Ah, suka duka ya, nak. Ah. Suka dukanyo. Kalau suka dukanyo mungkin iko ya, sanak. Mungkin kok paneh samo paneh, kok ujan samo ujan. Nah, itulah. Jadi, bapaneh ujan basamo-samo. Ah, iya. Yo, kok sukanyo itulah mungkin nah bisa awak tu dikenali dek masyarakat gitu lah. Iya. Yang ndak tahu menjadi tahu, yang kami sesamo kami menjadi kenal gitu lah. Ah, yang dulu tu ndak cuma sekedar tegur sapa, kini lah bisa jadi satu tim, abak-abak yo kompak lah gitu. Iya. Nah, ah, yo kalau dukanyo yo mungkin kayak syuting kalau di lapangan ado yang ndak lengkap gitu, Iya. Ado yang pasti payah untuk lengkap, soalnyo yo punyo kesibukan masing-masing gitu lah. Yo sesamo memaklumi se gitu. Betul tu lah, Dong. Nah, itu suka duka dari Pianggu Project. Ah, kami ulang ya, sanak, dari Hermayanti Delvino. Nah, nah. Uncu mah. Oh, iyo, Uncu, nah. Usahawan baso Pianggu iyo. Jan tabaokan baso keseharian personel Pianggu Project. Yo, kayak maksudnya kayak syuting tu harus awak baso Pianggu kan, kayak awak kini kan baso tu lah hilang gitu. Apalagi baso samo awak, ayo, insyaallah akan kami bawa baso Pianggu tu liak tu. Mano? Jadi juga barayo. Itu ah. Lagi sekali ulang, sekali balik, Jo. Ka mano? Eh, apa? Jadi juga barayo. Jadi juga barayo. Wah, sudah rayo pertama. Insyaallah kami bawa ya, Jo. Mungkin yang agak kentalnyo, anu tu, oh, logat-logat yang dulu mungkin Enjoy, Jadi, Ikan. Ikan. Ah, itu mungkin. Sampainya kalau yang lain mungkin ibaratnya, atau Eh, kapan gaduh sih kan masuk-masuk lah, kau. Nongkan ini kan. Eh, alah. Nah, kalau seandainya apa nama tu? Apa tadi? Ah. Apa? Kalau Pak Jarong kan jarang tu untuk ama apo, logat-logat Pianggu nak. Yo, mungkin nak dalam itu tu, dalam syuting tu mungkin lah ado per karakter gitu. Iyo, karakter. Misalnya kayak Encuik samo Sika tu emang yo totok baso Pianggu ah. Iyo. Yo kayak keseharian awak lah gitu ah. Tapi misalnya Pak Jorong Ado raso nah. Kocok-kocok. Ado raso. Ah, misalnyo bajorong kan nyo dek jadi kepala jorong gitu dah. Jadi ado baso ndak biaso Pianggu Totok nyo buatnyo, atau biaso Pianggu biaso, angkek-angkek kini lah. Ah, namonyo? Ah, baso gaul ayo itulah. Misalnyo kini yang agak ditetapkan yo kayak yang urang kampungan kayak si Encuy, si Kan, ah, si Gadi. Si Gadi. Si Gadi, ya. Kira-kira itu ya. Ya, Jo. Jo. Lah, selanjutnya. Jangan lupa nonton aja, taruih Jo. Ah, selanjutnya. Co caritokan, dari Antika Yosri. Ah, iya. Dari Kak Tika. Tika. Co caritoan asal muasal dibentuknyo Pianggu Project. Ah, apa aja? Kalau asal muasalnyo yang terciptanyo Pianggu Project ko yo karena yo Panjang lah. Panjang lah dulu. Ya, ko secara ringkas ya, dulu tuh kami ko ado kayak grup mahasiswa lah gitu ah. Jadi di grup mahasiswa tuh yo adalah chat-chat yang ndak membahas tentang apo lah. Jadi waktu itu tuh ado. Tunggu, tunggu. Ini grup mahasiswa ko grup mahasiswa nagari, maksudnya? Iyo, grup mahasiswa nagari Pianggu gitu. Iya, iya. Jadi di situ tuh adalah waktu itu tuh IKAPI pulang basamo. Iya, tahun 2019. Tahun 2019 waktu itu mah. Jadi di situ tuh adalah kami grup IKAPI tuh ya kayak, apa ya, panitia apa nama dulu tuh, Bang? IKAPI tu nyo maminta awak iyo, kayak menyambut kedatangannyo gitu ah. Jadi kami, ya kami bentuklah di grup IKAPI tu, nama, kan ado namo-namo tu. Iya. Jadi pas itu sebelum IKAPI tu pulang kami ngumpul. Jadi kami di situ tu dek ka manyambut IKAPI kan ado bawa alat kamera, tripod segalo macam. Jadi sebelum IKAPI tu tibo kan, yo, rancak pado ngumpul-ngumpul, rancak buek-buek konten lah gitu. Ah, asal-asal sajo dulu tu nyo. Batunjuk-tunjuk sajo, Panjul ini yo jadi, Panjul laki jadi laki, sajo di bini, model-model tunjuk-tunjuk sajo. Ndak bisa, ndak bisa, model itu kami dulu. Ya. Sabananyo dulu alun ka YouTube, Pak Pela, nah. Alun ka YouTube lah. Rencananyo dulu ka Instagram sajo kami buek. Ka Instagram. Encek kami tu untuk apo yo yang bisa awak agian untuk IKAPI ko pulang gitu ah. Iya. Apa, kecuali kayak tari pasambahan, tari piriang, kayak randai, apo sih yang bisa awak buek karya anak nagari ko untuk awak agian ka IKAPI gitu. Tu tapikia, cubo awak buek pemutaran gitu, pemutaran film, ayo pemutaran video, video anak nagari rencananyo dulu. Iya. Siap tu, yo kami cubolah syuting-syuting ala-ala kami kan, dek alat ado, kamera, iko-iko. Mungkin dulu tu awal-awalnyo durasi agak pendek lah. Ayo, agak pendek. Jadi siap tu kami syuting, siap syuting tu, iyo tunjuk sajo sia laki, sia iko, iko, iko kan, siap syuting, dicubolah edit kan. Siap tu edit, dek lain mantuk film, kami upload, tu kami marembukkan dulu tu ado apo sih namo channel ko, kalau awak masuk ka YouTube film ko gitu. Sabalum terjadinyo Pianggu Project. Jadi ado lah buek dulu tu Pianggu Channel, Anak Nagari, Pianggu TV, Pianggu apo tu banyak lah. Anak Nagari Pianggu dulu. Tu baangek lo tu nah. Ah, tu agak berdebat lo dulu. Ah, iko ko rancak. Jadi, ba supayo bisa se mudah awak mancari di YouTube gitu ah. Iya. Kalau project-project pasti banyak di YouTube gitu ah. Iya. Tu awak buek namo nagari awak ciek gitu ah. Ya, betul, mako terbentuklah Pianggu Project gitu. Maksud Pianggu Project kami upload ka YouTube. Kironyo meledak video ko, gitu. Ado sahari 1.000 urang nonton dulu nah. Tu merasa bangga lah gitu ah. Jadi ado motivasi, ado motivasi untuk, wih, coba buek film iko, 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 ah, gitu. Ah, berkembang dari, berkembang dari. Berkembang dari, berkembang dari. Sampai yo, waktu itu sebelum IKAPI pulang kami langsung syuting. Waktu itu kami tu dek sakian semangatnyo eh. Iya. Syuting sehari, sore edit, langsung malam diputar, daripada itu kan. Pas ado kami penampilan di apo tu nak? Di balai. Di balai, di Balai Nagari Pianggu kan, kami tampilkan waktu tu. Anu tu, pemutarannyo nak? Iya, pemutaran yo di balai, nonton basamo gitu. Ah, itu mungkin, Bang. Mungkin itu saja. Ah, sejarah singkat nah. Sejarah singkat lah. Sejarah singkat. Singkat Pianggu Project. Ah, selanjutnya sanak dari pertanyaan dari Samsul Hidayat. Ah, iko kawan awak ko dari Maninjau ko. Maninjau. Halo, Maninjau. Maninjau, buan bili bisuak yo. Maninjau banyak. Banyak bili tu. Baa sih bahaso Pianggu tu dari segi logat atau kosakatanyo? Kalau biaso Pianggunyo tu yo berirama lah, nah, Bang. Akhirnyo berirama. Yo, model tadi tu ka mano gitu ah. Lagu-lagu kan, ah, kadang ado yang ndak berirama, tapi bere hati-hati asae, ah, model-model itulah kalau lagi aponyo gitu ah. Itu logatnyo lah. Kalau kosakatanyo tu, yo, Pianggu ko identik dengan o gitu. Saketek-saketek o gitu. Ka mano? Ah, mangapo, siapo? Eh, berak budak itulah. Selanjutnya. Kau dari kau ya? Bogor ya, Bogor. Bogor, Bogor. Ayo. Dari Ina Riwandana. Halo, Bu. Halo, Bu Ina Riwandana. Bilo Encik jo Panjul punyo baby di carito Pianggu Project? Ah, baby. Disarankan ka Panjul untuk nyaweknyo. Berarti ciliang lah, Bu. Yo, ciliang. Ciliang. Babi tu. Kalau punyo BBY, kok babi tu lah bisa mudah tu. BBY, BBY. Kalau punyo baby, punyo anak, susah sih gitu. Soalnyo kami bacokak panjang sae, abang. Apo ka baranak? Apo baranak dah cokak? Saketek cokak, saketek cokak, bilo jadi eh, abang. Itu dak jadi. Iyo. Cenah ka adopsi anak sajo. Ayo, adopsi anak sih bisa lah. Ado nak teko? Ah, jadi anak si Panjul diajuik, ah, silakan. Hubungi nomor ko. Nomor di bawah ko. Teh botol. Iklan apa? Iklan lo, Mas. Dak ado iklan tu, dak ado iklan. Lanjut dari Bu Salmi. Ah, Bu Salmi. Acek tu. Astagfirullahaladzim. Apo dah? Apa tu? Pandai awak baco dah. Eh, cek nak kau lagi apa? Dak kuat pertanyaannyo. Bapo Panjul dek takuik jo bini je? Panjul jawek, Encik jawek. Ah, yang tak, apa, baco sampai habis, bapo lah. Dan bapo pulo Encik bagak ka laki je? Ah, jawek yang bapo Panjul takuik bini, jawek dah udah. Iyo. Tando sayang ka bini tu, ah, tando sayang. Kalau perintah bini. Kalau Encik bagak ka laki, tu ado bonci jo laki. Iyo, Bon. Nah. Di jalan menjual. Apo nak ka bonci, nak, ah? Korojo maleh, itu korojo lolok manciang sae. Ah, korojo manciang lolok, manciang lolok. Ah, udah itu manciang lolok, tu korojo. Tu, ah, tu nak ajak manciang dari inyo salah. Lain lagi karajo pado urang yang maleh. Iyo. Yo, apo ka dak maleh? Tanyo gaji daripado urang lah, jarang dak mau karajo. Iyo, Pak Jorong, iyo lah. Kapankah Pak Jorong akan berelak dan mengakhiri masa bujangnya? Dari Ari Radikta, ah, tu, Pak Jorong cari tu. Oh, lah, iko abang ko tinggal di Malaysia. Oh, di Malaysia. Halo, Malaysia. Pak Cik, meh. Pak Cik, ah. Filipin. Pak Cik, Mak Cik. Iyo. Jawek lah. Oh, iyo. Eh. Jorong, ah. Ayo, Pak Jorong bilo ka baralek, kecek. Oh, doaan se lah, nah. Amin. Doaan Pak Jorong capek baralek. Mudah-mudahan anu tu, oh, rasakinyo batambah, dah. Baranak lu baralek, Pak, apo sih? Itu kami se lah mandoa Pak Jorong, Pak Jorong. Ndak baranak dulu, apo dulu? Baralek dulu. Baralek dulu baru baranak itu. Oh. Mudah-mudahan rasaki banyak, dah. Amin. Nah. Amin. Tunggu se lah undangannyo bisuak, pai Pai makan basamo-samo, nah. Pai ka Malaysia. Kalau ambek pakcik tu. Hai. Selanjutnyo, baco lah, Bang. Dari Fitri Mulia. Ah, Fitri Mulia. Fitri. Duri, duri lah nyampe ya. Fitri lalu, wih, nah. Nah, Fitri Mulia. Dalam rangka apo Diono diangkat jadi Pak Jorong? Ah, tu ah. Diono dulu diangkat Pak Jorong. Ah. Saya ada pemilihan Pak Jorong nanya. Jadi Pak Jorong tu episode kalimo itu dulu. Ah, iyo. Soalnyo dari episode 1 sampai 4 tu kan awak apo? Apo namonyo? Bersambung. Bersambung carito tu. Jadi dulu Pak Jorong ko jadi mantan si Encuy, jadi urang perantau, Bang, dulu dah. Jadi mantan si Encuy, jadi kami ko ndak jadi dek awak sasuku, nah. Lai takana adegannyo? Nan yang dari India, Bang. Itulah, awak sabananyo ndak lo bisa malompek Pak Jorong, dek cinta, dapek lo mau dipo, dek awak lupa mau dipo. Nan kiro Pak Jorong, di sanak lo. Iyo, di sanak, apa, tapi susah ikhlas lah kan. Ah, jadi episode tu, ah, kami abih episode tu, soalnyo kami ndak nio carito ko bersambung langsung abih gitu kan. Iyo, awak main capek se lah. Main capek se, ah. Jadi tapikirlah dek ndak ado adegan Pak Jorong ka manga, Pak Jorong kan di belakang layar umumnyo dulu. Jadi ka manga kalau nyo masuk ka jadi ya, ka jadi tukang ojek dak mungkin, mode gagah itu tukang ojek. Lai cocok, nyo tukang ojek tu dah hina ke di mato urang doh gitu ah. Kironyo, ai jadi Pak Jorong se lah di nagari awak, ya. Jadi tukang ojek si Aji alah lo jadi tukang ojek, kalau sekarang Panjul nyo maojek. Oh, jadi apo? Jadi staf nagori, betul? Iyo, jadi staf nagori nyo, iyo lah. Jadi, cubo lo lah jadi Pak Jorong di nagori awak ko nyo, soalnyo dek lebih wibawa gitu. Ah, Pak Jorong ko soalnyo dulu ko karakternyo baa tu? Oh, sebagai apo nak? Misal kalau ado masalah, cuy. Ah, kalau ado masalah si Aji. Ah, ya. Penengah, penengah. Di bawah. Jadi Pak Jorong ko.